ese byaba bigiye gushoboka yuko twakongera tukabona intambara iri hagati ya Donald Trump n'ubutegetsi bukuru bw'Ubushinwa? Hamaze iminsi havugwa yuko Ubushinwa bufitanye ibibazo byinshi na Amerika, aho leta za Amerika zirimo zirashinja igihugu cy'Ubushinwa yuko zishaka kwivanga mu matora y'umukuru w'igihugu cyabo azaba mu kwa 11 k'uyu mwaka wa 2024. Muri aya matora amahirwe menshi arimo arahabwa bwana Donald Trump yuko ashobora kuzayobora kino gihugu cya Amerika ku nshuro ya kabiri. Mu ijambo bwana Donald Trump yatangaje ku itariki 12 z'uku kwa kane, yavuze yuko ntaba akimara kujyaho azahita ashyiraho imisoro y'100% ku modoka zose zituruka mu gihugu cy'Ubushinwa. Ibi byaheruka ku itariki 12 z'ukwa mbere na 2018 ubwo Donald Trump yari akiri perezida, hakagena imisoro myinshi ihanitse ku bicuruzwa byose byaturukaga mu Bushinwa. Mu ijambo Donald Trump yatangaje avuze yuko Xi Jinping umukuru w'Ubushinwa akwiye kwitegura izo mpinduka zose zigomba kuzabaho igihe zaba atowe. Kora subscribe kuri Horizon TV urebe ibiganiro byose bicaho.